Arkadaşlar merhaba. Bugün yapacağımız işlem Lenovo G570'in görmüş olduğunuz gibi kırılan menteşe ve kasa onarımı yapılacak. Bu daha önce bu cihaz bildiğim kadarıyla Van'da böyle bir yere gitmiş. Ama yapılan işlem tamamen makinenin daha kötü bir şekilde girmesini sağlamış. Gördüğünüz gibi kasada hep kırıklar ve çok kötü bir şekilde cıvata ve somunla bu şekilde sokmuşlar. Bugün bizim yapacağımız kasaya dolgu ve onarım. Şu andan itibaren söküme başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle cihazımızı komple dağıtmamız gerekiyor. Menteşe kısmı ve kırık olan kasa kısmına erişmemiz gerekiyor. Cihazımızı tamamen söktükten sonra kasanın durumuna göre dolgusu yapılır. Menteşede kırık varsa kaynak yapılır. Evet arkadaşlar, söküm işlemini yaptık. Gördüğünüz gibi anakartına kadar komple söküldü. Şu an burada sorunlu olan kısım şu menteşenin şurada görmüş olduğunuz kasadan bağlantısının kopuşu. Şu arada da bir parçamız eksik, kırılmış, atmışlar. Şurayı sağlam yapar isek, eğer ki dolgusunu düzgün yaparsak burası artık sağlam olacak. Şu araya da bir parça eklemeyi düşünüyorum.
izleyelim. Şöyle arkasına bir kutu gibi bir şey bırakalım ki destek olsun. Dolgu işlemi yaparken oynatmamak gerekiyor. Kısıntılı durmaması gerekiyor. Şu şekilde. Bu dolguda kullanacağımız toz şırıngalarımız. Bu da sertleştirici sıvımız. Şimdi gördüğünüz gibi şuradan itibaren kablomuzu yerleştirip dolgusuna başlıyoruz. Şırıngamın içerisinde ki tozu topta boşluklara, menteşenin boşluklarına dolduracağız. Şu şekilde mandallarımızı sıkıştırmayı sağlayalım ki ayarımız kaçmasın. Tamam. Şu andan itibaren şöyle arkadaşlar ara ara sıvıyı damlatmamız gerekiyor çünkü toz çok hassas, hemen uçuyor. Boşlukları doldurmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kısmı doldurduk. Şeffaf gördüğünüz kısım komple doldu. Biraz kurumaya alacağız. Kuruduktan sonra şu kalan üst kısımdaki boşlukları doldurup şuradan boşlukları doldurup daha sonra da şurada kalan parçanın ekini yapıp, kırılan parçanın ekini yapıp daha sonra cihazımızı toparlayacağız. Arkadaşlar, evet, gördüğünüz gibi kasa dolgumuz tamamlandı. Bu kısımdan da bakın, gördüğünüz gibi şu kısımlar hep doldu. Şu kısımlar doldu. Şimdi şuradaki kopan parçamızı sıcak bir şekilde lehim makinesiyle kaynağını yapıp onda dolgusunu yapacağız. Şimdi onu izleyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle eski laptopların kapaklarından kestiğim bir plastik parçam var. Buraya göre ölçüsünü alıp keseceğim arkadaşlar.
Şimdi ısınan lehim makinamızı şu kısmı biraz düzeltip eritip şöyle tutturmaya başlıyoruz ısıtarak. Daha sonra da aynı şekilde bu kısmı da eritip şöyle kaynağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki parça önemli çünkü ekranı açtığımızda buradan destek alıyor. Buradaki parçayı yapmaz isek tekrar kırabilir menteşemizi. Arkadaşlar merhaba. Lenovo notebook'umuzun menteşe onarımı bitti. Size önceki halini göstermiştim. Daha önceki vatandaş buradan bir delik açıp vida sallamıştı. Şu anki hali normal kasanın kapanış şekli. Şu kısım kırıktı komple. Parça ayrılmıştı. Şu an kapatıp açarken herhangi bir esneme, herhangi bir kasada yamulma, bükülme, kırılma yok gördüğünüz gibi. Şöyle altını çeviriyorum. Bir de altına bakalım. Buradaki plastik petek kırılmıştı. Kırıktı. Oraya tabii bir şey yapamıyoruz. Alttan gene desteğini yaptık. Ama şu an genel itibariyle herhangi bir sıkıntı, herhangi bir kırılma, patlama durumu olmaz artık. Garantili bir iştir. Bu tarafın kırılma ihtimali yok ama bu taraf kırılabilir. Kullandığım malzeme ile ilgili sorularınız olursa özelden yazarsanız arkadaşlara kullandığımız malzeme ile ilgili bilgi vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.